Oke teman-teman, masih bersama dengan channel Kentong Channel. Di hari ini saya akan membagikan tips dan cara-cara agar burung kacer tidak birahi atau minta ripik ya teman-teman. Dan karena sebenarnya kacer itu sering makan kroto, jadi dia birahi ya, dan dia suhu badannya itu tinggi, panas. Oke, gitu aja dari saya. Kita langsung ke videonya ya guys, tonton sampai selesai dan jangan lupa like, comment, and subscribe